Başlıyoruz. Tracy McGrady mi, Vince Carter mı? Vince Carter. Senna mı, Schumacher mi? Hakine. Çiçek Abbas mı, Banker Bilo mu? Çiçek Abbas. Sayı mı, asist mi? Sayı. Real Madrid mi, Barcelona mı? Barcelona. Kadıköy mü, Beyoğlu mu? Kadıköy. Gitar mı, saz mı? Saz. Hamburger mi, döner mi? Hamburger. Terminator 1 mi, Terminator 2 mi? Harry Potter. Messi mi, Ronaldo mu? Messi. Ayakkabı numaran kaç? 48,5. En sevdiğin şarkıcı? Teoman. En sevdiğin şarkı? Gönül Selen. En sevdiğin şehir? Ne? Şehir. İstanbul. Benim sorularım bu kadar. Bitti bence. Ne yapıyorsun Mehmet abi? Zaten ya. Hocam tebrik ediyorum, daha çok emek harcadı yani. Gerçekten.